Hello South Africa, Nampijeng Steven Wagamagoma. Misonyale Chachila Lekono, we are in Limpopo Province, Polokwane, Capricorn District. Lekono, we are celebrating a wedding. Ya Johanna Mohari Makwiteng, Litembing Kosi Ndlovu. Ladies and gentlemen, the Bible says, he who finds a wife finds a beautiful thing and has obtained favor from God. Let me tell you a secret. These two people met on Facebook, not Lochamachecha, Instagram, TikTok, and so on. Ladies and gentlemen, this is their story. Follow me. Mohadi ke ngwana wa o loka, ke ngwana wa o theletša. Ke ka fao le kgona o bona le kgono a kgonne go ja lenyalo. Ga re thabeng, ga re le ka moka re baga mafiting ka moka. Bjale re fihlile ka lape la ga Makhwiting tabagolo ya letšatši gomme ke rata gone gore ba bogi ko gae le kgone go ka tseba gore na ke tše di fetše le gore di a direga ka lapeng la ga Makhwiting. Ke a dumela ke bona bomme ba di-society ba tšwela pele ba šogana le dijo tše le gore tla di ja mosegareng wa letšatši la lekgono. Bona basadi ba society ba ema bontate le bomme batho ba go tswa kgole le kgausi ke a bona ba gare ba rothela fela ge ke lebelela legodimo le a ema fela le ka se re šitiše go phethagatša tša letšatši la lekgono. Tabagolo ntša le morago re lebelela gore na e ka be le gore seemo se ka tselama re lebelele Makoti yena monyadiwa wa letšatši la lekgono. A ke na Steven Wagamagoma. Welcome to Mapofe ga Makhwiting ba nyalela ke ba ga Thembing Kosi. Bless you kindly South Africa. Le bolela le Malamola ona mo society se sa le bone sa o to diela tšhaba se selo tala mo mahenya mamota re a le wa re thagetse re thagala le ba Makhwiting ma mothare a ganagana ngwana rena wa twa ya ndong mara ntwe ya tshwanetse ngwe etse ba go reng ha ena le mathata go le ka marina be a bolela ena o tshwanetse ya bua ya matolong a toele o ja ba gotse gore nna ile mpona ke le bua le ntate ndo wa diegwa re monyadi le monyadiwa ka ge e sa le ba baswa ba kgotelelane ba tsebo re ka re ga lenyalo go na le ditšhelete tse dingwe tša mathata ba kgotelelane monna a tsebo gore mosadi o a tlhomphiwa mosadi yena a tsebo gore monna wa tlhomphiwa ene ba tsebo gore mathata mo lenyalong a ba gona be a tsebo gore le setoki a se bereke ka kwa lenyalong. Ana o tla morata o mo tshedise o mo hlomphe o mo hlokomele bohlokong le mathateng. Ke a dumela kapa tjhe a ke dumele moruti. Ke a dumela moruti. So ke kgale re eme tšatši la mamotla